Suliffeqarfinni juullimi aallakaatitsinitsinni kingullerpaaq aallakaatilerparput. Tassami ullumi ulloq tassaavoq juulliaraq. Suliffeqarfinni juulli naggaserlugu palaseqarfimmut oqaluffimmut pulaasaagut. Ja, oqaluffiit marluuvugut, ilagiit lutherikkuusoq oqaluffii. Tassa uagut kiffartuuppugut palasip taakku ilagiinnguit maani Nuummiittut sinerissamiittullu. Taava oqaluffiit marluupput maani Nuummi annerusut. Una anginersarivaa Hansi oqaluffia taavalu soorunami domkirkerput kanna Annaasip oqaluffia. Kalaallit qanga lutherikkinnik upperisaqalerpugut? Tassa 1728 missaani oqarutta taamatut Hans Egede ernerisalu imaattoq siammartermasoq kristumiussuseq avannaanut kujataanullu. Upperisarlit Kalaallit Nunatsinni lutherikkit amerlasoorujussuupput. Juullikkunni ulapittarsimassuusi? Suu, juullikkunni ulapittaqaagut assigiinngitsorpassuarnik naalagiartitsilluta, parnaarussivik soorunami maani, taavalu aamma napparsimmaveqarfik utoqqaat illullu soorunami sullittarpagut. Sooruna juullertartugut? Tassa Annaasisunnguup inunngornera nalliussisaratsigu. Taamanikkut 1500-kkunni ukiuni akullerni isumaqalersimapput taakkua pisoorsui aamma Jiisusip nalliuttarnera nalliussineqassasoq poorskiinnaagaluarami. Tassa tununni takusinnaavarput adventskranse. Soormita adventskranseqartarpisi aamma oqaluffinni? Tassa taanna symbolikkia oqaluttuassalerujussuuvoq. Ammalortuuvoq naassaanngitsuugami, taava naneruutinnguaqarpoq sisamanik. Tassanngaanniit meeraaneq, inuusuttuuneq, inersimasuuneq, taava utoqqalineq. Naneruutinnguatut ippoq inuunerput. Ila ikikkutsigu soorlu nungukkiartuaartarpoq. Juulliaraq tassa decembarip ulluisa 24-at meeqqat juulliannik aamma taaneqartarpoq. Soormita? Tassa meeqqat, meerannguaq taanna merlertunnguaq inunngortoq pinerullugu. Taamanikkut qassimi 1500, 1600 missaani juulli ullui pingasuunikuugaluarput. Kisianni ilanngartornikuuaa qujanartumik. Ullut marluk tassami ila juullerujussuaq, juullip ullua taappaa. Taava juulliaraq. Juullerujussuaq kikkummi taanna arlaannik taaneqartarpa? Inuusuttut tassami ila, inuusuttunut taanna tunngatitaavoq, taava juullip ullua taappaa utoqqarnut. Taamatut paasillugu. Juullikkunni sullittarpusi. Taavami qanoq misigisarpisi ilissi nammineq juulli? Oqassaguma uanga nammineq naluara ilakka qanoq oqassanersut, uanga juulli malugineq ajorpara imatut ulapikassattarnermik. Kisianni soorunami nerisassat ila piareeqqassat taakkua aamma nerisarpakka. Taava poortukka soorunami. Kisianni taanna sulinerput pingaartinnerugatsigu taakku suliassartaat soorunami suliareqqaartarpagut. Palasiilluni aamma isigalugit inuit nuannaartut taava qanoq ittarpa? Tipaatsunnartorujussuuvoq isigalugit nuannaartut, uagutsinnut nuannertarput isigalugit, tassami ila uagut taanna nalunaarut nuannersoq ingerlateqqittussaagatsigu evangeliu Jiisusip inunngornera. Decembari palasiilluni qaammatinit allanit qanoq allaaneriva? Uagut decembarimiluunniit feriaqqusaanngilagut, aatsaat kunngi pingasut kingorna feriarsinnaatitaavugut. Tassa imaappoq feriasseqqaarutta sinneruttunik soorunami taakku atortarpagut. Taava februarimi nutaani immaqa feriatai, feria ullussai pissavagut. Illit nammineq palasitut juullisiutinik suna nuannarinerpaaviuk? Taanna Rasmus Berthelsenip imaattua tussiusia Guuterput. Killitsinnartartorujussuuvoq ingammik altarisaaniilluni. Soorunami qullipittunga takuneq ajorpaannga tununngasaarama, altarip tungaanut sammisarama. Naalagiartut qullipittarsimassapput. Tassa malunnartarpoq ilannguit qiarpaluttut. Attortinnaqigami. Soormita oqaluffimmi aamma qiakkajuttartugut? Tassa uku ilaqutannguit peerunnikut ukiut ingerlaneranni eqqaamasarpagut. Tassa imaannaanngitsorsuuvoq aamma juullisioqqaartut toqusoornikut amerlasarnermi ilannguatit tassa ila nappaassuarmi arlaatigut toqunikut eqqaamasarpaat. Asasakka, suleqatit, sinerissamiittut, palasit, ajoqit, ilagiit sinniisaat, ilagiillu sumi tamaaniittut, ajunnginnerpaamik kissaallusi juullersuarmi tipaatsunnartumik kissaallusi neriuppunga atorumaarisi eqqissisimasumik ullut taakkua. Nalunngilarput ulapaarfiusoq kisianni aqqutissaqartuarpugut qaamasup tungaanut. Tamannguassi juullisiorluarisi ukiortaassamullu iserluarisi. Aallakaatitat 24 aallakaatereerparput, qujavugullu ammartakkami peqataasunut tamanut tulluartillugu oqaluffimmiit naggammik aallakaatitsivugut, juullimi pilluaritsi ukiortaamullu iserluarisi.